Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorko 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Sangrong sal sarigo Joynagar Chintram Gobra parani khibijak kaisa phalnok bisingo mankha khoroksa siniya nukya chakrajwkni mangkwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani police. Tubujakha dog squad tei forensic team. Chakrajwkni bokhorogo mankha bujakmani mari. Patimungo kwrwngjak tongwi mano uansugwi khoroksa borokno romkha Jirania thanani police. কলা বাগান বাজারের আগে একটা ইট ছড়ানি ঢুকছে। Sangrong sal sarigo Joynagar Chintram Kobra parani khibijak kaisa phalnok bisingo siniya nukya khoroksa chakrajwkni mangkwthwi klaijak nukmani amchaini lukurok. Obono nugwi logi logino Jirania thanani police no koktwma rohorkha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania thanani OC Naru Gopal Debni twidulmung bai police tei TSR bahini. Mangkwthwi naimani yagulo police sawi mankha, thwimani aswk balukya kho o chakrajwk hwnwi. Oboni bagwi patimung thaio tubujakha dog squad tei forensic team. Oboni yagulo police sawi mankha, chakrajwkni bokhorogo mankha bujakmani mari. Patimungo kwrwngjak tongwi mano uansugwi khoroksa borokno romkha hwnwi sakha Jirania thanani OC Naru Gopal Deb. খবর পাই আইছেন? আজকে বিকেলে আমাদের কাছে একটা খবর আসে, চিন্তারাম কুবরাপাড়ায় একটা পরিত্যক্ত দোকানের ভিতর একজন বয়স্ক মহিলার মৃতদেহ পড়ে আছে। এই সংবাদ পেয়ে আমরা স্টাফ নিয়ে ঘটনাস্থলে আসি এবং ঘটনার সত্যতা পাই। তো আমরা এখানে এসে forensic mobile team, dog squad এবং ফিঙ্গারপ্রিন্ট, তিনোটা টিমকে আমরা এখানে নিয়ে আসি। তো এখন মোবাইল ফরেন্সিক টিমের যিনি এক্সপার্ট আছেন, উনি দেখছেন ভালোভাবে। তো মহিলার মাথায় একটা রক্তাক্ত আঘাতের চিহ্ন আমরা পেয়েছি। মহিলাকে কেউ এটা হত্যা করেছে, এটা আমাদের প্রাথমিকভাবে তদন্তে উঠে এসেছে। এই ঘটনার সঙ্গে জড়িত থাকতে পারে এরকম একজনকে, সন্দেহভাজনকে আমরা উঠিয়েছি। এখন জিজ্ঞাসাবাদ করে বাকিটা আমরা জানব। আর তদন্ত চলছে। মহিলার বাড়ি কোথায় বা কোনো মহিলার এখনো পরিচয় পাওয়া যায়নি। এলাকার মানুষের বক্তব্য উনি ভবঘুরে, সেটা ওনারা বলেছেন। মৃতদেহ কয়দিনের হতে পারে? মৃতদেহ এটা ফ্রেশ, খুব ফ্রেশ, এটা কয়েক ঘন্টা হয়েছে। জায়গাটা স্যার এটা? যার চিন্তারাম কোবরাপাড়া। এটা কি ম্যাডাম, মানে মানুষ এটাই কইতেছে, অনেকে কেউ চপ্পল ফালাই দিয়ে গেছে, এই চপ্পল এটা। না, এটা তো মহিলা চপ্পল। এটা মহিলা চপ্পল, এই যে মহিলা চপ্পল। কিন্তু এখন আমরা যদি পায়ের থেকে তো বোঝা যায় চপ্পল। Phiyaba romjaknani sinimung rwnani nailiya Jirania thanani police. Police ni khakamung musle kana hwnwi uansugwi o chakrajwkno bwtharjak khna hwnwi. Phiyaba bwtharjaknai o chakrajwk bokhorok hamthayani bagwi yang uyang berai tongnai borok se hwnwi amchaini lukurokni bisingtwi sokphaikha koktwma. Jiraniani simi Prabirni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.